السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. نقف اليوم بحول الله تبارك وتعالى مع رحلة عظيمة من رحلات النبي صلى الله عليه وسلم، وحادثة من أعظم الأحداث في تاريخ الأمة، ومعجزة من أعظم المعجزات التي من الله عز وجل بها على نبيه صلى الله عليه وسلم وأكرمه بها، ألا وهي حادثة الإسراء والمعراج، معجزة الإسراء والمعراج. Nekni ay aytma, muɛǧizat l-Isra wal-Miɛraj, nhedder ara fell-as akka s ttafaṣil-ines, deg lbidaya-ines, nnihaya-ines, akka annect-nni yaṭul lḥal. Wa innama ass-agi biḥawli Llahi tabaraka wa taɛala ay aytma, xtareɣ-d kra n lmacahid, kra n laḥdat, kra n lmawaqif i iwala Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi i yuli igenni. Lmacahid-agi ay aytma, ineqqel-aɣ-tent-id Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u d lmacahid i yellan ay aytma, yeɛni ssexlaɛent, mawaqif i yellan ssexlaɛent. Wa iḥki-yaɣ-tent-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i wakken ad nettaɛiḍ nekni s imselmen, i wakken ad nḥadret iman-nneɣ bac ur d-netteɣli ara akken i d-ɣlin wiyak-ayini. Ad nextar akka kra n lmacahid akka, mačči axilla. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ay aytma, لما عرج به إلى السماء الدنيا، السماء الأولى، irkeb ما يسمى بالبراق، yiwen lḥayawan akkayi, isexxer-as Sidi Ṛebbi lɛalamin i wakken ad t-irkeb bac kan ad t-isali. السماء الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، السابعة، ḥaca ma dayen ad d-yas ad imlaqa Ṛebbi lɛalamin جل جلاله. Yesɛa mawɛid مع الله جل جلاله. Asmi i yuli Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, netta d lburaq-nni d Ǧibril, leḥqen ar tewwurt tamezwart, ما يسمى بالسماء الدنيا. Ssama-ayi tamezwart, igenni amezwar, wi s-qqaren السماء الدنيا. Igenwan akken tɛelmem llan sebɛa igenwan, سبع سماوات. Asmi i yelḥeq ɣer tewwurt-nni, السماء الدنيا, isṭebṭeb Ǧibril ɛalayhi ssalam, wakken ad s-d-ldin tawwurt ad ikcem. فكل سماء إلا وفيه ملك yettɛassa. U tɛelmem ay aytma annu igenwan-ayi zzin-as lmalaykat ttɛassan. Balak ad terrim lbal-nwen akka saɛa saɛa mi ara teqqim akka leɛca, tettafem akka lḥaǧa, nnajm-nni akka-yi. D winna i llan lmalaykat reǧmen zi ccayaṭin. Yellan أرادوا أن يسترقوا السمع. Ttɛassan lmalaykat, ttɛassan. Yesṭuṭeb Ǧibril ɛalayhi ssalam, فقيل له: من؟ من هو؟ فقال جبريل: ومعي محمد. فقالوا: أوقد بعث محمد؟ قال: نعم. ففتح لهم الباب. Tura leḥqen السماء الأولى. Ad nẓer d acu yellan i yeẓra Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, kra n lmacahid. Deg السماء الأولى, ay aytma, imlaqa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iwala, iẓra Adam ɛalayhi ssalam. Amek i t-iẓra? Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: فرأيت رجلا تام الخلقة، على يمينه أسودة، يعني أرواح، وعلى يساره أسودة، فإذا نظر ذات اليمين تبسم، وإذا نظر ذات اليسار حزن وقطب عن جبينه. Iwala yiwen wergaz ikmel deg lxelqa-ines. Ar tama tayeffust tirwiḥin, wiyakken i yemmuten, ar tama tazelmaḍt tirwiḥin. Ma yella iṭṭal iwala ar tama tayeffust, iferreḥ. Ma yella iwala iṭṭalay ar tama tazelmaḍt, iḥzen. Iseqsa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam Ǧibril, li'annu d ayen mawaqif ad iwali, yeɛni, ɛajab lɛujab. Cak mi ara d-tili lḥaǧa, iseqsa, yettḥuf ad ifhem. Fa iseqsa, inna-yas: "Menhu d argaz-ayi, menhu d wiyac-ayi?" Inna-yas: "Hada abuka Adam." Argaz-nni yellan ikmel lexliqa-ines. Winna d baba-k Adam ɛalayhi ssalam. U menhu d wikni yellan tama tayeffust, tama tazelmaḍt? Inna-yas: "Amma wikni yellan tama tayeffust, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin zi-sen." Inna-yas: "Wikni d imawlan n lǧennet. Amma wikni yellan tama tazelmaḍt, wikni d imawlan n tmes." Walɛiyadu billah. Manṭiqiyan, ayetma, yiwen toujours, ayetma, iḥerres f dderya-s, ittḥibbi toujours dderya-s aniwala ferḥen. Ma yella ddan deg ubrid lɛali, ddan deg ubrid ilhan, abrid aṣuban, ittaf-t iferreḥ mi ara d-iwili dderya-s akka-yi, yeɛni ṣelḥen. Asmi ara d-yaf dderya-s, yeɛni ɛewjen, gar iberdan, yeɛni ittaf-t iḥezzen. Wiki Adam ɛalayhi ssalam, mi ara d-iṭṭal tama tayeffust, wiki d imawlan n lǧennet, ifreḥ zi-sen. U tɛelmem annu amek i d-neṭra lqaɛa, iǧɛel-d Ṛebbi lɛalamin ssebba d Adam ɛalayhi ssalam. Iɛṣa Ṛebbi, isuṭer-aɣ-d ɣer lqaɛa. Nella deg lǧennet, wa hadihi li ḥikmatin aradaha Llah. Mi ara d-iṭṭal tama tayeffust, twala imawlan n lǧennet, yeɛni d dderya-ines, iferreḥ. Asmi ara d-iẓer dderya-ines yellan msaken iɣwaten n cciṭan, ikelleḥ-iten cciṭan, d imawlan n tmes, iḥezzen. Tayi bidaya. D lmawaqif, d lmacahid ara nẓer, in ca Allah tabaraka wa taɛala, iḥki-yaɣ-tent-id, iṣṣawṭ-aɣ-tent-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac ay ayetma ad aɣ-iḥedder, bac kan nili, in ca Allah, d wiyakni yellan ifreḥ zi-sen Adam ɛalayhi ssalam, d imawlan n lǧennet, mačči d imawlan n tmes. Imlaqat Adam ɛalayhi ssalam, فرحب به, isterḥeb-it-id, فقال له: مرحبا بالابن الصالح. بالابن الصالح، يعني النبي عليه الصلاة والسلام. من بين المشاهد i iwala Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, xtareɣ-d akka kra n lmacahid. من بينها, iwala Nnabi صلى الله عليه وسلم أناسا لهم أظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم والدماء تسيل منهم. Iwala yiwen n lmawqif, walɛiyadu billah, kra n lɛibad sɛan iccarren n nneḥḥas. Sɛan iccarren n nneḥḥas. D acu i xeddmen? Xebbcen zi-s udmawen-nsen, d idmaren-nsen, idammen ṭṭerricen zi-sen. A Laṭif. Ad Ṛebbi, ad ister Ṛebbi lmumnin. D acu i xedmen wiyak-ayi? Mi iwala Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam amawqif-ayi, yesteqsa Ǧibril ɛalayhi ssalam, yenna-yas: "Menhu d wiyak-ayi ya Ǧibril?" Yenna-yas: "Wiyak-ayi أناس يأكلون، tetten aksum i waytmaten-nsen, ويقعون في أعراضهم." D wiyak-nni i yetteddun s lɣiba. D wiyak-nni i itetten aksum n waytmaten-nsen, akken d azegzaw deg ddunit. D wiyak-nni i iheddren f lɛirḍ n waytmaten-nsen. Twalam ayetma? Lɛulama ayetma bɣan ad fehmen lmawqif-ayi, li'annu qqaren أن الجزاء من جنس العمل، وكما تدين تدان. Akken ara txedmeḍ, akken ara k-iɛeddeb Ṛebbi. Qqaren-d كان من المفروض أنه من الذي يقع على أعراض الناس؟ D iles. D iles-ayi i yellan ihedder f lɛibad, mi ara d-ikker ṣṣbeḥ leɛca ihedder f lɛirḍ n waytma-s. كان من المفروض ad yettwaɛaqeb iles-ayi. Iwacu d idmawen, iwacu d idmaren? Cuf ayetma, lḥikma i d-fkan imusnawen n ddin, lɛulama. Nnan-ak, win ara d-yejmaɛen deg tejmaɛt, Wa ad ihedder f ayetma-s, wa ad ihedder f lɛirḍ n wayetma-s. Leflani akka, leflani akka, leflani akka, zi-s akka, zi-s akka. D acu i yebɣa ad yessaweḍ d lmisaj i wigi-nni yellan deg tejmaɛt? Mi ara d-yili ihedder f yemma-s. D acu d lmisaj i yebɣa ad yessaweḍ? D acu i d lmeqsud-ines asmi i yella ihedder f yemma-s? Nnan-ak lmeqsud-ines, أراد تشويه سمعة أو صورة أخيه. Ibɣa ad issewsex ṣṣura n yemma-s. Win i iheddren f leflani, d acu i yebɣa? D nnaṣiḥa? Mustaḥil. Ibɣa ad issewsex ṣṣura-ines. Ibɣa ad icewweh ṣṣura-ines. Ibɣa ad issewsex ssumɛa-ines. Bac mi ara t-walan lɛibad d leflani, a Laṭif, ad rewlen fell-as lɛibad. Iwacu? Isɛa leḥwayeǧ n diri, ḥkan-asen-t-id fell-as, u netta balak d lekdeb, u netta balak meskin ixṭa, u netta, u netta. فالجزاء من جنس العمل. Akken i tessewsxeḍ ṣṣura n yemma-k, thedreḍ f lɛirḍ n yemma-k, akken i ad t-iɛeḍḍeb Rebbi s ifassen-is. Ad issewsex ṣṣura-ines, u ad issewsex ssumɛa-ines, s wacu? Bilɛadab. والعياذ بالله. Iḥka-yaɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام lmewqif-agi bac kan ḥadret ay aytma iman-nneɣ. Ur nettili ara deg wayakni mi ara d-iqqim deg lmajlis, ad d-ijbed ayen agar yemma-s, ويبقى الساعات الطوال، ويسموها العلماء بفاكهة المجالس. Yiwen ma yella yusa-d ad isel dders, balak ma tenniḍ-as yenna-d Rebbi, yenna-d Nnbi, balak 5 dqayeq يمل. Walakin ma yella qqim deg lmajlis, leflani, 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 ur iɛlim ara amek i d-isɛeddi ssaɛa, 2 swayeɛ, 3 swayeɛ, aḥlil ma yella irna-yas-d latay-nni, akka-yi, waḥid lkawkaw-nni, waḥid lmukasirat-nni, wellah ma iɛlem amek ara d-iɛeddi lweqt. Fa anda llan wayakni itetten aksum n waytmaten-nsen, ḥadret aytma. U Rebbi inha-yaɣ f wakka annect-ayi. Inha-yaɣ Rebbi f wakka annect-ayi. Idan wayi aytma, من بين المواقف، المشاهد i iwala Nnabi صلى الله عليه وسلم. كذلك aytma, من بين المشاهد, iwala Nnabi عليه الصلاة والسلام yiwen urgaz ittɛummu deg yiwen n wasif iččur d idammen. ويلقم في فمه أو في بطنه حجارة. Iwala yiwen ittɛummu deg wasif iččur d idammen, irna cak mi ara d-ilḥeq, ad d-iwet, ad d-ilḥeq wamkan akka, ad rnun lmalaykat, ad s-ččaren aɛebbuṭ-is s iblaṭen. Wa akken kan. Isteqsa Nnabi عليه الصلاة والسلام, ini-as: "Menhu wigi?" Ini-as: "هؤلاء هم آكلو الربا من أمتك." Wigi d wigi i itetten rriba deg lumma-inek. Wigi i yettemɛamalen s rriba. Wigi ur ixezzren ara ɣer taggara, ittwali tura kan, tura kan. Lɛaqarat, ittaɣ iktaren n wakal s rriba, ittaɣ ixxamen s rriba, ittaɣ ṭunubilat s rriba, ittaɣ ikumya s rriba, ittaɣ timacinin. D akumirsu d ameqqran, ilaq ad ixdem. Ittaɣ timacinin s rriba, waqɛit lmeɛna. Ittxemmim deg tura kan, ur ittxemmim ara taggara. والربا aytma أمره عظيم. من أكبر الكبائر, illan inha-yaɣ fell-as Rebbi lɛalamin. Win ara d-ittemɛamalen s rriba, atan isekker lḥerb gar-as d Rebbi lɛalamin. Akken i d-inna Rebbi lɛalamin جل جلاله, mačči lḥaǧa i yellan meẓẓiy, lḥaǧa i yellan meqqer, متعامل بالربا. Fa iwala lḥala am aya, ya Laṭif, والعياذ بالله, lmacahid am tiyaki. Tumma aytma, ad d-fkeɣ yiwet n ḍahira, yiwet n ḍahira i yellan tentacer gar waytmaten-nneɣ ttejjar, ttemɛamalen s rriba, balak ad ur d-wwin ara s lexber. وهي d acu-tt aytma? Llan kra waytmaten-nneɣ ttejjar, jmuɛayen ṣṣerf, jmuɛayen ṣṣerf. Mi ara d-yas gma-s, ad s-yini matalan, efk-iyi-d 200000 d ṣṣerf. Wa tayi iḥka-yas-id yiwen, neɛǧabeɣ. Nɛas a yemma, tayi d rriba. Ur d-iwwi ara, ur iǧuz ara hḍer-asen nhut. U ma yella tufiḍ lɛebd akka yettemɛamal akka-yi, ur d-iwwi ara mamec ad tawiḍ ṣṣerf ɣur-s. Yenna-yak ttemɛamalen lɛibad akken, u lɛibad tteḥwaǧen ṣṣerf, tuqeɛ-iten lmeɛna. Yenna-yak mi ara d-yili matalan yiwen d akumirsu tteḥwaǧ ṣṣerf, ttejjar merra tteḥwaǧen ṣṣerf. Tteḥwaǧ ṣṣerf, matalan 400000, netta spécialisé muɛa i ṣṣerf. D lkiyusk, ṣṣerf arqaq merra yettarra-d ɣur-s. Yenna-yak ad iruḥ a sidi, efk-iyi-d 400000 n ṣṣerf. D acu ara s-yini? Ad s-yini bicerṭ ay d-tefkeḍ 10000 d lfayda. Badal ad s-d-ifk 400000 d ṣṣerf, badal ad s-ifk 400000, ad s-ifk 410000, 415000, akken ara tili la somme d tameqqrant, akken ara s-d-izeyyed. Balak 420000, ad s-ifk 420000, wa s-d-ifk 400000 d ṣṣerf. Wi d rriba ay aytma. Ur iǧuz ara. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d, wi qqaren-as ay aytma, deg lmefhum liṣṭilaḥi, riba nnasi'a. لأن الربا نوعان. Wi qqaren-as riba nnasi'a. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والتمر بالتمر إلى آخره، مثلا بمثل، يدا بيد، فإذا اختلفت الأصناف أو الأجناس فبيعوا كيفما شئتم إذا كان يدا بيد. Matalan, mi ara d-ilin laṣnaf d yiwen, ddinar d ddinar, d ddheb d ddheb, lfeṭṭa d lfeṭṭa, l'euro d l'euro. Wayi ay aytma ur d-iwwi ara zzyada. Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: مثلا بمثل. Fkiɣ-ak-d 100000, efk-iyi-d 100000 d ṣṣerf. Fkiɣ-ak-d 100000 d tawerqet, efk-iyi-d 100000 d ṣṣerf. Ur yi-d-ssenqas, ur tzeyyid, ma ulac ad nekcem deg rriba. Wayi ma yella laṣnaf, yeɛni d yiwen. Ma mxalafen laṣnaf, wa ilaq ad yili يدا بيد. Ilaq ad tefhem mliḥ. Ur tettakeɣ ara 100000, fkiɣ-ak-tt-id ufus-ik, ma yettini-d tura wellah ma sɛiɣ ṣṣerf, qqel-d umbeɛd ad k-d-rreɣ ṣṣerf. Xaṭi. Ilaq afus ufus, يدا بيد. Ma mxalafent laṣnaf, sɛiɣ l'euro, sɛiɣ ddinar. Yiwen isnuzay l'euro. Efk-as l'euro, ad k-d-ifk ddinar, neɣ efk-as ddinar, ad k-d-ifk l'euro. Wayi iǧuz ay aytma. بيع العملة. Iwacu mxalafen laṣnaf? Wayi d ddinar, wayi d l'euro. Ma ara s-tefkeḍ l'euro, ad k-d-ifk ddinar. Ilaq ad k-d-ifk, maɛlic, l'euro ɣlayet f ddinar. D-ttafk ara, yeɛni kif kif. D-ifk zzyada, li'annu mxalafent laṣnaf. D-ifk kter, walakin bicerṭ, ilaq afus ufus. يدا بيد. Ma yella fkiɣ-ak-d ass-a l'euro, umbeɛd ay d-tiniḍ la tura ur sɛiɣ ara. Ɛeddi-d umbeɛd axxam ad k-d-fkeɣ. Wayi ur iǧuz ara. Ilaq afus ufus. D ayen ay aytma mxalafent laṣnaf. Iǧuz lmuɛamala. Walakin ma yella mtafaqent laṣnaf, d ddinar d ddinar, wayi ay aytma atan d rriba. Winna yellan yettemɛamal akka atan yečča rriba. Yiwen yellan yettawi ṣṣerf akka ur yettɛiwin ara, atan ttɛiwin tayma f rriba. U rriba ay aytma, lḥaǧa yellan meqqer. Mačči d lḥaǧa ay aytma yellan meẓẓer. Wayi من بين المواقف i iwala Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lḥikma i d-fkan lɛulama, i wacu argaz-ayi yettɛic, yettɛummu deg asif n yidammen, ويلقمونه الملائكة الحجارة في بطونهم. Nnan-ak i wacu? Imusnawen, ahl lɛilm, ttsemmin-as win i itetten rriba مصاصي الدماء. Win i yettsummun idammen. I wacu? Li'anna iwwi zzyada yellan mačči d lḥeqq-is. Fa winna i yellan yettsummu idammen, leǧyub n waytma-s, bla ṛṛeḥma, bla ccafaqa. Wi yeqqaren-as atan yettsummu leǧyub n lɛibad. Nhedder-itt akka-yi, yettsummu idammen n lɛibad, yettsummu leǧyub n lɛibad. Li'annu iwwi lḥeqq-is, iwwi lḥeqq yellan mačči d lḥeqq-is. ثم يلقمونه الحجارة في بطونهم، li'annu ur iregga ara. Aɛebbuḍ-is meqqer, akken yebɣu yesɛa, akken yebɣu yekseb, mazal ur iregga ara. D acu ara t-iṣerrun wayi? Aɛmer-as s tiblaṭin kan. Kac ma ara d-iruḥ. إذن ay aytma, wayi من بين المواقف d lmacahid i iwala Nnabi صلى الله عليه وسلم. Awi-d kan taqerɛet n waman. Nesɛa aytma جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد الهدى بلدية خراطة، والله لا يضيع أجر المحسنين. كذلك aytma من بين المشاهد i iwala Nnabi صلى الله عليه وسلم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. من بين المشاهد aytma المرعبة, i yessexlaɛen, i yessexwafen, i iwala Nnabi عليه الصلاة والسلام, iwala yiwen n lmawqif ɛḍim. Iwala yiwen wergaz, lmalaykat ad ddment akka ablaṭ, wa s-felqen akka aqerruy-is, wa d ifelleq, wa d iṭeyyer d idammen, u kul mi ara d-iqqel akken illa, ad ddmen akka, ad rnun ad felqen akka aqerruy-is s ublaṭ-nni. Nnan-as: "Menhu d wayi, ya Ǧibril?" Nnan-as: "Wayi الذي يتثاقل عن الصلاة." D lɛebd i yellan issal: "حي على الصلاة، حي على الفلاح", ur ittarra ara lbal. D lɛebd i yellan ittḍeyyiɛ awqat ṣṣalawat, ur ittẓalla la ṭhur deg lweqt-is, la lɛaṣer deg lweqt-is, la lmeɣreb deg lweqt-is, la lɛica deg lweqt-is. Ad d-ilḥeq kan akin ad ẓẓalleɣ ṭhur d lmeɣreb d lɛica, ur ittefk ara azal i ṣṣalat. Akken i yella ssmeɛ-is ẓẓayet, ssmeɛ-is yella ẓẓayet, mi ara d-isel Allahu Akbar, ur d-istajab ara i nnida. Akken i yella ssmeɛ-is ẓẓayet, يتثاقل عن الصلاة, akken lmalaykat, والعياذ بالله, ad ttfelliqent akka s ublaṭ ɣer uqerruy-is. الصلاة، الصلاة، وما أدراك ما الصلاة, i yettweṣṣi Nnabi عليه الصلاة والسلام lumma-ines. Yiwen n lmawqif yellan ɛḍim qbel lmawt-ines, deg sakarat lmawt. La iqqar-as i lumma-ines: "الصلاة، الصلاة، وما ملكت أيمانكم." Ṛebbi yettḥeddir سبحانه وتعالى. Menhu i yettḥeddir? Wiyak i yettẓallan. Menhu? Wiyak i yessufuɣen taẓallit fi lweqt-nsen. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Wiyak yellan ssufuɣen taẓallit i lweqt-is, ur ssafken ara azal. U Ṛebbi yenna-d: "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة." Ǧǧan-tt merra. Mačči kan ur tt-ittẓalla ara i lweqt-is, ihmel-itt merra, ibanduni-tt merra. Ur s-ixdim ara lqima merra. Umbeɛd ittabaɛ lmulhiyat. Ittabaɛ lmulhiyat. Ma yella lmatch ad iruḥ dinna ad ibekker f 11, ad iɛass dinna ad ixdem la chaîne. Ur ittẓalla la lǧumuɛa, ur ittẓalla la lɛaṣer. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا win iktuben ɣur Ṛebbi, iddekwal-d akka-yi, iqqel-d uqerruy-is deg lḥiḍ, yufa lmulhiyat merra ur t-nefɛent ara, ara t-inefɛen kan anagar d abrid n Ṛebbi, itub iqqel-d ɣur Ṛebbi, iqeɛɛed abrid-is, wayi atan tawwurt n ttuba teldi. Min bayn lmacahid akka-yi, ad nernu-tent-id kan ɛla ɛujala, leḥqeɣ-d lweqt. Iwala Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam kra n lɛibad tetten lmakla, mi ara tt-tetten teqqal d times deg uɛebbuḍ-nsen. Yenna-yas: "Menhu d wigi ya Ǧibril?" Yenna-yas: "Wigi, wigi i itetten idrimen i igujilen. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا." D yiwen d agujil, yeǧǧa-yas-d baba-s cci. Wa t-issexdem i ṣṣalḥa-ines. Yeǧǧa-yas-d cci, ad t-issexdem i ṣṣalḥa-ines. Wa ad yečč deg cci-nni i s-d-iǧǧa baba-s. Agujil ay aytma, kan min lmefruḍ tesxedmeḍ, tessenfɛeḍ i netta lqidar ayen i yuḥwaǧ. Mi ara d imɣar, ad s-tefkeḍ cci-ines. Walakin netta xaṭi. Ittprofiti zzi-s, deg ayen i d-iǧǧa cci n baba-s neɣ d cci n yemma-s, ittprofiti zzi-s. Wayi ay aytma d leḥram. Iwala kadalik Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yiwen urgaz, أتى بحزمة, iččaray-itt, ittɛemmir-itt, irennu-yas. Netta ur yezmir ara ad tt-irfed. Walakin cak ma ad iruḥ ad tt-irfed, ur s-izmir ara, ad irnu ad s-iɛemmer. Yenna-yas: "Menhu d wayi?" Yenna-yas: "Wigi, d wigi yellan sɛan lamanat ar lɛibad. Sɛan ddayn ar lɛibad. Sɛan akridi ar lɛibad. Sɛan lamanat ar lɛibad. Ur izmir ara ad irr lamana tamezwart, ddayn amezwar, lamana wis sin, wis tlata, mazal irennu-d." Tma wayi iɣreq iman-is. Wayi iɣreq iman-is. Mazal tesɛiḍ akridi, wa yeṭṭalab-ik-id wa, yeṭṭalab-ik-id wa, yeṭṭalab-ik-id wa, mazal tettetteḍ wiyak yiṭen. Mazal ur terwiḍ ara. Acḥal n lɛibad-nneɣ, wa aytmaten-nneɣ msakin akka-ya, cektayen-aɣ-d tamsalt-ayi n ddayn ay aytma, wallahi ɛaǧib. Tittaf 3 snin, 4 snin, 5 snin, ur d-isteqsa ara fell-as merra. Wa tittaf tefka-yas lweɛd, annu ccher ad k-n-d-rreɣ, cehrayen ad k-n-d-rreɣ, bi'idnillah 3 cchur ad ilin deg ufus-ik. Mi ara d-ilḥeq lweqt-nni ur d-isteqsay ara merra fell-as. U mi ara testeqsiḍ fell-as, ad k-iqqar, dayen, mačči d cci kan i yellan i d-ireṭṭlen, reṭṭlen-iyi-d lɛibad merra, ur d-ittaf leɛdar, ur d-ittaf lasbab, umbeɛd ad ɛeddin iseggasen, iseggasen, ur t-ittaf meskin. Ičča-t ur d-isteqsa ara fell-as. Teččiḍ-t da, t-id-txellṣeḍ din. Teččiḍ-t da, t-id-txellṣeḍ din. U bilmunasaba, ay aytma, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet n lmas'ala kan, seqsayen-aɣ-d xilla fell-as lɛibad, min bab ttawḍiḥ. Wa huwa annu illa yiwen iseqsa-yi-d, yenna-k illa yiwen gma-tneɣ ireṭṭel-iyi-d idrimen, ireṭṭel-iyi-d idrimen, les années 60, 70. Yenna-k ireṭṭel-iyi-d, ifk-iyi-d 20000. 20000 les années 60, 70. D idrimen, a xaṭi? Ha? D idrimen. Yenna-k am yettura bac kayen d-irra. Yenna-k acḥal i d-irra? Yenna-k nni dax 20000 nni yettṣalayt akin. Yenna-k nni dax 20000 nni yettṣalayt akin. Ya, 20000, ay argaz lɛali. Zik, ɛlas kan leḥsab deg lweqt-nni n zik ar tura, ur yettṣalat ara 20000 n tura. 20000 n tura ad tkecmeḍ, ur tessawiḍ ula d kra. Walakin ad tqeyymeḍ-tt. 20000-nni n lweqt-nni, ad sen-terreḍ d la somme n lweqt-ayi. Ɛla kulli ḥal, bac ur nṭewwil ara fell-awen, tagi d lmacahid i ɣ-d-iḥka Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac kan ad ṭṭaɛid ay aytma, bac ad iḥedder zi-s l'umma-ines, bac ad iḥedder zi-s ay aytma-s, i wakken ur d-tteɣlin ara lmawaqif-agi. Ad aɣ-ister Rebbi, ncallah, ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid lɛali, ad ixwi Rebbi wayar-nneɣ, ad ijmeɛ Rebbi wayar-nneɣ. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.